Misal harga RC pesawat ini turunin lagi, kalian mau nggak? Dari 300.000 jadi di bawah 250 ribuan aja. Serius? Dengan pesawat remote control ini bisa terbang tinggi, bisa akrobat kayak gini guys. Empat baling-balingnya bikin terbangnya lebih stabil, hanya dari EPP foam yang lentur dan gak mudah patah saat terjadi benturan. Jarak kontrolnya lumayan jauh, terbang rendah ataupun tinggi bukan masalah sama sekali. Gak perlu beli baterai cadangan lagi karena ini udah pakai baterai cas. Turnya yang segudang, yang penting harganya gak mahal. Tapi sayangnya stoknya gak banyak ya guys. Cek keranjang kiri bawah sekarang juga.